Rangchak ha singkagwi tongkha. Phaidi joto palkhe narwklaina. O rangchak ha singkagwi tongkha. Phaidi joto palkhe narwklaina. Kubun dopha bai satokjagwi chwng tai bwswk tongsinai chini o hao. Kubun dopha bai satokjagwi chwng tai bwswk tongsinai chini o hao. O rangchak ha sikjagwi tongkha. Phaidi joto palkhe narwklaiana. O rangchak ha sikjagwi tongkha. Phaidi joto palkhe narwklaiana. Tipraland, o maya hwnkhe, o chini hale, komorwi thangano salsa. Tipraland mana nangnai, NRC bo mana nangnai, manya hwnkhe le komor thangbainai. Tipraland mana nangnai, NRC bo mana nangnai, manya hwnkhe le komor thangbainai. Chini hano chwng le yakarya, thwina nangkhe chwng le thwina. Chini hano chwng le yakarya, thwina nangkhe chwng le thwina. Sinai nungnai rok, lekha kwrwng rok, phaibai sidi thansa khe samung tangnai. Ani kha logwino samung tang phaijak ha. Boni ulo 2002 o je prothom Indigenous People Front of Tripura hini ma chenglaimani bisingo ang bo ek tongo. Chenglaimani bisingo no oroi poroi salaiwi chwng ei prai 4 bosor jora khaimani ulo chwng oroi poroi chalaijak. Aro bisingo tabuk hai haino nuk philaha. Kintu nukmani age ang aroni jagani ei CPM o bo samung tangma ha waisa. Tangmani pore tak koyek din homa hai, koyek mas ni age o ei Poddo Bubaro ang thangmani. Bo ani kunu aro jaga bwkha haya. Hamanani moton kwrwi. Haini bagwi ang uansuk nai phikha je ei Indigenous People Front of Tripura ni je samung tangmani aigini haino tangjagwi tongmani bo nugo. Tei aphuru ni o je tangnai rokno bo tabuk khoroksa khoroksa tongmani nukho. Hwnkhe ani bwkha ang tei bo chajak kugo. Chajak kuk phai ha. Haini bagwi tini ang ani elaka hoya, ani para hoya, borokno phaibai di ho nangjak ya kho, ar ang sak sak ani bwrwi bai phai kho. Ang oro asa khlaiya ni thango je samung tangmani chwng, chubamani chwng, chalaimani chwng, nunglaimani chwng, jodi discipline bai chwng okra chakra sini laimung, mano laimung, mano laimung tonglaikha hwnkhe chini loge phainai, manai, nono bo dara hwnai, ano bo dara hwnai, tete hwnai hi asa khlaiwi ma tongo. Haini bagwino kebo nono nwng ani oro se mangnai hi jobordosti khe khlaiya, saya ang, hai khe bwkha khakama baino, kaham khe songma baino, tabukni bisingtwi hai nangnai nai phisinai hi ongkhawi oro jaga aide khaijak ba bwkha bo gwnang ba hai hai ni sokphai phio. Ini IPFT o phainai no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM, BJP, Congress phainai no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM, BJP phainai no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. TPF, CPM, BJP ni phainai no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TPF, BJP, CPM ni phainai no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live. Chwng tini party IPFT Ompi division ni wngwi Tentwi kamio IPFT ni kaisa joining program khlailai tongo. O joining program o BJP, CPM tei kubuni party rok yakarwi 23 family, 23 poribar ni 54 voter IPFT o chwng khabai khukbai borokno lamsok chinao. Chwng tini no o pandao party IPFT Central Committee ni wngwi tongo. Ang sak baithang Mongol Debbarma, AGS IPFT, Sukla Charan Noatia, AGS IPFT, tei Shibir Chandra Jamatia tei local ni people leaders rok. Chwng borokno khabai khukbai lamsogwi nao. Chwng teibo takhuk tei bukhuk songbo kubuni party yakarwi chini party o join khlainai. Tini no o chini je joining program tei chini je kuthumung obo bwskangni 2020 belai khlai chini dophani thani o kaham probab. Hambai.